Omwanchua omwaligereria bwe TV yaitu ya Ndisi asemambiega na kwariganirie gocha sobutumwa bwo manano itu Yesu Kristo bugutwarigania somurubiri oyo bwitukeria rero na gukwanirwa kiribya omanano itaba kwe I wish kono bonene ko nero byonse se byonse asobuguma bwaitu tutarachi kwigerera ingana lya rero nari kokoboria tusangamo sugusaba tumuguchaka kwigerera ingana liri gutwarigania asemirubiri yaitu yiri tukeria rero tusabe omanene tate Nyasaye naenda asemambie twachira sekirukyo kya mabera to kurangeri ngoike kurugoro oikaranse ase chinkoro chitu naenda oto obutumu bwiri tukeria rero buranyare kurinda obugima bwitu eriri tomenye kubwatikana n'ogwancha kubyo bwawu twasabira abare chinka chinyegitari nandonse obwate emechanda y'amarwaire obakonye n'abasasimi bao bonse bakerengencho obae okwegena gukubarigania suburuti bwa kare na kare nakugusaba gwitu witera asirete ya Kristo Yesu matorio ito amen. Omwanchua asiritukoria rera mangana manene tuguchikorigereria kurwa segetabu kia Baibirania isatu ekebungo kia gatano na kabiri nere yagateba nga omoiko mochenu wagoteba rero kuraigwiriogiria aye tokong'ia nkoro puna engakirio kwamererania rero kuraigwiriogiria omwanene Nyasaye tokong'ia nkoro puna engakirio kwamererania abana ba Israeli ekero bakuru Misiri bakwenda Kanani baikira seruru gati igaikenga kibaro sira sebirengereri byabe ekora konyambara ikase nsiri batakeire goika nkonyo abarenga mangana agukuna sobugima bwabo na Nyasaye ngotema arenga ukwigena kwabo irindegere babiko obugima bwabo no gosemerwa basare bagaikekero bakwamererania manere asenara ari kurukumeriba baigeta amaja akababura bakemurungania nechinsemo chinyinge mbi murunganiti pono umuriki bw'egetabu ekeiga uyuru musumbu Nyasaye Paulo teba nga kora igwiriogiria tata Nyasaye rero teba bunenga keria abana ba Israeli baamberanite no manene Nyasaye bakamatemaria seruru nechisokoro chiaba chigatema manene Nyasaye no monate ambikemwogia kiandate nga abaise bagantema nechisokoro chiaba chigantema na asemia kemerongene omwanene agakana mbagosoa ase ense ya Kanani bakaba bagwitanana ase ngencho babeta bakong'wa ase chinkoro mbategerera eriogi dio manene Nyasaye Israeli ko bakuru Misiri bakoenda Kanani igo bari korao nerire riri ariko barangiye Yesu Kristo puna bari kubika maisa abasi Kristo Yesu babeko gosemeri kwa baso motori tu Yesu Kristo igari ko barwanirira igari ko bagitira igari ko baendagira obugima bwabo babe obugima bw'ubororo abati mukuru asemechando ya kiringincho ekekora babikira maisabo asoyoro mutongi na endo motoria amabori wigisaku kia mwanyabantu ase Abaibirania 12 ekwere kefungi keiga kemgo kia kiritangani yegoteba nga asa yesengenjo twetanenelire diabiro barabange tigango tobeke ensemo ebintu bikigurubekiri cheito chionsipi chiebibe chigototanga
ciatoebereria twakora yare mamincha nokogani kwa Nyasaye tubeke ebirengere biita ase orogendo rwaito ruri motwe ito gia kabiri giateba ng'a tubeke amaisa aito ase Yesu Kristo oyo ore omochaki naende omoikerania bwa okwegena gwaito oyio obegete ase obosi bwaito omogoko nere yaremereretie aria ase omosalaba o Calvary akabeka oboso okwa ensemo bono aikaransete ase okoboko gwa tata gwokorio gwa tata omotori oito Yesu Kristo ase obogima bwaye bwensi ng'a nonye na ekero totarakora ebibi ebirengereri biaye okogani kwaye obwanchani bwaye mbori ng'a aye amo nainche tonyare koba abana ba Nyasaye bariganirie omwando bwa obogima bwa kare na kare omwando bwa omogoko na ebionsi ebirosiri bigaikeraniwa ime ya omotori oito Yesu Kristo omoriki bwa egetabu eke iga ase egesieri kia gatatu iagoteba ekero ogochaka ekeng'oki eke eritang'ani ng'a ase iga abaminto bari togosanga ase okorangeria kori kwa iguru bekanga ebirengereri biaino ase Yesu Kristo oyo ore omotomwa naende omokuani bwa okwegena koria tokorari gose togwatora otwabekire amaisa aito ase are otwabekire ebirengereri biaito ase are ekero ekoroku rero obogima bwaito tokomoa na ekero twamoire obogima bwaito ntokwambirania amanere ase aria amaya atoroberetie ang'aneti gotokorera egekora nere ensoko y'obogima nere okobua kwao nere okobua kwane nere chinguru chiao nere chinguru chiane nere obochenu bwao nere obochenu bwane ototebi tobeke ebirengereri biaito tobe tokomorengereria tobeka amaisa aito ase are ekero twamoire obogima bwaito twabekire amaisa aito ase are iga agotoa okwegena otochaki ase okwegena kogoita bakereng'ana ekorwa ase omonwa otata Nyasaye oye achete ase ense acha komoorokia tokobeka okwegena gwaito ase are ntokwengerania amanere buna abana ba Israeli bare kwengerania amanere ntokogenda mamincha y'okogani kwaye buna abana ba Israeli bachiete mamincha y'okogani kwaye ototebia ekero ekoroku rero ntobase gokong'ia chinkoro chiaito erieta rero engencho yaye riria ore moyo buna bono iga ase edagika eye nere ekoroku rero ase obosi bwa Nyasaye tabwati ankio yabwate rituko rikoroku rero naria yamo nainche tokobeka amaisa aito ase Yesu Kristo egekora nere ogotochakera omorobiri bwa ogotoreka gwaito naende oyogendereria orende otokwegena kwogoitaba obuya bwa Nyasaye bwogoitaba omorobiri oye bwa ogotoreka erinde egera tokore koba abanyamwando b'oboruoti bwaye bwa kare na kare isa inye ekeng'oki ekia gatano na kabere naende oteba ng'a rero buna yakwaritwe n'omosomba Nyasaye okoruku Daudi rero koraigwa eriogi riaye tokong'ia mokong'i chinkoro chiaino komoraigwa eriogi riaye mokong'i chinkoro chiaino nkiekorera agoteba abana aba Israeli Nyasaye gakobarusia Misiri akobaira Kanani yatebete agokoba ogotimoka korwa ase chisegi chiakere engencho otakamba okobo barwairete akobo banto bakorukwa abesa babo bakobarwania kere egento omone Nyasaye nere orikoba ase bare kere egento ase engencho y'obogima bwabo babotigire ase are kera bare kogenda Kanani
omonene nabariereteire goetera ase omosoyo mboye musang'a nintang'ane ase obosi bwaino nimbekwa obwoba ase abanto bamenyete Kanani ninseria ababisa baino kene tokobwatana amanaine origere ng'ano aye nekero abaisiraeli baigete Kanani bari nsi y'oborai bwa Joshua nabateti ng'agenda murwanie abanto b'omochie okorokwa Yeriko. Yeriko na omochie ogitire namagena amanene chindwaki chiarenge chinene abanto barenge babwate ebirwaniro biarenge ebiogokomia ko omonene akamanya gotebi Joshua yokoreta abakwani batenene abande batware ebitureri bakubya na abande batware esanduku y'amachiko n'abasigari bakorukwa abaisiraeli bababwati kori nyuma rituko rieritang'ane baitang'ane Yeriko rimo eria kabere naende baetanane amatuko atano rimo bagwetanana rimo bairanaka baetana rimo bairanaka rituko rigorika ria gatano na kabere akabatebia omonene ng'a amogwetanana mara batano na kabere neriengakie mogokora ogwetanana kwa gatano na kabere ebitureri bibugigwe nekero babwire ebitureri bateba obobuya borase omonene nase Joshua nekero bakwanete bo bakorete bo buna baake egetureri naende baake eriogi chindwaki chia Yeriko chikagwa tai amatimo batumiete tai chimisaeli chiri Russia na Ukraine chigotumia batumiete nokoboko kwa Nyasaye kweyire chindwaki chiria gia Babel chiri chia Yeriko omonene akaba obugwi ase eng'encho baitabete kera ring'ana rikorwa ase omono bw'omonene bono omorikio itomanya gototebiga ekero abanto bagotenena ase chira chia Nyasaye baita bakorwa ase chinkoro chiabo bakora ogwanja gwa tata Nyasaye buna omone Nyasaye atebire igakobagitera obatimoki korwa ase emechando emenge obao obuya obonge bona ase egitabu eke gia Abaiberania omanya goteba ng'a n'abanto abaiga Nyasaye arangeretie ekero abatomete gochia ase ense eria ya Kanani igaete Joshua nyare kobara igo baganeirie batimoke korwa ase emechando ya kera engencho kimokia gatana gatateba ng'a onye Joshua nabaete ogotimoka naende Nyasaye tare gochigokwana ase ande ase rituko rinde igia kianda oteba ng'a bono yatigaire ogotimoka bwa esabato ase abanto ba Nyasaye nonde bwensi osoire ase ogotimoka okoiga kwa Nyasaye otimokeri korwa ase emirimo yaye abanchu ase obotongo bwa Nyasaye kera atongete igoro na ense agakora ense eng'ikeranu mochakano ibere kemokia ekeritang'ani ekero arigeriria akarora emirimo yaye ng'a nemeikeranu tebwati komocha ase oyeme 33 ng'a it was very good igo yarenge emiya mono bokaba mogoroba bokaba mambia ekero yaika riaera rituko ria gatano arimo eria gatana kabere agatimoka yatotebia rituko eria agatimoka akarisesenia akarikorokoba rituko riche akariroka esabato n'esabato eye riere ase rituko ria gatano na kabere Adamu gotoka ase obosi bwa ense rituko riarie ritang'ani tabwate emirimo are gokora arakonye Nyasaye iga are gotimoka ase emirimo emeikeranu y'obotongi bwa tata Nyasaye igo Adamu gakwenyora rituko riarie ritang'ani ase obosi bwa ense Nyasaye akomoteta ogende gosasima amaraika bagotera amatera komobaka Nyasaye Adamu ogoikaransa okoranderigwa n'omonene Nyasaye agatimoka ase emirimo emeikeranu y'obuya bwa Nyasaye
abanchu naye amona inche Kristo Yesu otoboririe otuguririe na amanyi gayirigorire rinene otebere tobeke amaisaita Yesu Kristo naende tomorengere Kristo Yesu buno omutumwa n'omukwani bwogotoreka waitu naende omochaki bwokwigana waitu twabekire amaisaita asare twabekire ebirengere biita asare atogotimoka ase chira chiaye chiekene ng'a twaturiwe ase obuya namang'ana atarueti ase tore iga arure ase tata Nyasaye omanya gotobwekana ring'a buna ekera atongete abanto batimogete Adamu nago bagatimoka ase rituko ria Esabato nabo igo chilesen tokwegera korwo ng'a rituko eri ria gatano na kabere Nyasaye atimogete igo rikutwegeri ng'a tomwegene tomosemerie tobeke ebirengere biita asare tomotigere chigurube chiaito atobogorikera emesigo otea bono gwatigaire ogotimoka gwa Esabato ya Nyasaye ase abanto ba Nyasaye n'omonto osoire ase ogotimoka okoiga otimokire korwa ase emeremo yaye yonsi ngegekora gokwana ase Esabato Ezekiel 20 ekeongo kiaye 12 igo omosombo Nyasaye naende agokwana omone Nyasaye agokwana gwethera ase omosombo ya Ezekiel 20 ekeongo kiaye 12 aya naro omonene Nyasaye agokwana gwethera ase omosombo ya Ezekiel agotebia abanto baye ateba naende rora nigo nabaete chisabato chiane bune ekiorokererio ase gati yane nabarabwo bamanye ng'a ninche omonene Nyasaye inche omonene Nyasaye nkobachena inche nkobakora banyare koba abachenu obachenu bwa Nyasaye ose obogima bw'omonto okoruka omokristo igakoe bunekegwa noyo okomachena Nyasaye Esabato nekemanyererio ng'a omonene Nyasaye nero ogochena kabungo keke 20 ase Ezekiel 20 naende yamanya goteba nero iga renda chisabato chiane chibe chinchenu neri nari moramanye ng'a nekemanyererio ase gati yane na inwe neri momanye ng'a inche ninche Nyasaye omonene oino igo naende Esabato ya erituko ria gatano kabere igere kamanyererio kworokeria abanto ng'a omonene Nyasaye nere omonene oitu okong'anya emerongo etatu neyeme ekeongo kiaye 12 nero omonene Nyasaye naende ekero Abaisiraeli bakorwa Misiri bakogenda Kanani nabatebetie amang'ana amanene igoro ya obwamate bore ase gati yaye nere bagwenete koburinda ase amatuko onsi ekero ekoroku rero omanya gokwana nere ase ekeongo kiaye 12 na 13 ase okong'anya okoiga ekero omonene agokwana agateba ng'a n'omonene agakwana na Musa ogoteba oyu n'omonene Nyasaye ogokwana gwetera omosomba oye Musa agokwanera abana baye ba Isiraeli bara ase enchera ya okogenda ase ense ya Kanani n'omonene akamotebi Musa tebia Abaisiraeli iga goika morende chisabato chiane eke nekemanyererio ase gati yane na inwe na ase ebigori bionsi bigocha eri nari moramanye ng'a inche ninche omonene Nyasaye nkobachena abanchwa Nyasaye akarua Esabato buna ekemanyererio gekonya gotoinyori ng'a obochenu bogotori na obwomonene obochenu bogotori bore obwomonene igo bogotoka ase omotori otu Yesu Kristo nere Nyasaye atumiete ase ogotonga ense eye naye nere otoboririe na amanyi ngaye rigorire rinene
omayote ng'arero kuraigwe riogi riaye tokong'ia nkoro bika ebirengereri biase omotoritu Yesu Kristo bika amaisa ao asare agochakera okwegena agotari ase okwegena oko goika goikira igoro abanchwa abategereri bandi Stephen gosaba kwane ng'ase emambi eye ekere ekoroku rero tobeke ebirengereri biaito ase omotori etu Yesu Kristo atochakeria okwegena atogendereria ase okwegena oku goko tokoriria orogendo nakwo gosaba kwane goetera ase erita ria Kristo Yesu omotoria. Amen. Tusabe Nyasaye Tata naenda ase emambi eye twachire ase ore tokwerereria ng'a mbuya mono naende mbuya mono ase obuya na ase obwanchani bwao gwatworokereria ng'a Kristo Yesu nomotumwa naende nomokwani omonene ekero tokobeka amaisa aito ase aria ekero ekoroku rero okwigena kwaye agotokora koba okwigena gwaitu orogendo rwaye akorokora koba orogendo rwaitu ototari ase orogendo rwa okwigena goika rituko ekero arache toche gotuka tore ime yaye na igoro ebe yaitu otokorere egekone eka ase amagima aito nakwo ogosaba gwaitu goetera ase erita ria Kristo Yesu omotoria. Amen.